Сюрген Серемаскала Сулдина Булгучи и Дир Жимелов Коклор, он и Серга Джону, Джону Сергени Сатур Кулуптер и ресторан Рулелера. Хачахто Нева, Дорова Лоренга, Хиги Сахасер информационный берег, Хига Санача Сата Харникарот. Студия Алексей Сменов Леливин, Манеку Кастек Сюрнсонта. Вердеританой Дон Халбет Анны Биркубаны ортохалмага туттулар. Бир сука хигар сақа серегері 507 хеттеке коронавирус табыда бигергенне. Бұтығынан республикатаға сухал штаб эхетнерер. Ол күрді кин коракка 95 кеге, нюрбаға 10 хетте, мәнханаласқа 9, аммаға нерунгерейге өймекәңі 6-лы, өлекмаға 10-на ұсалданға 5-ти кеге коронавирус тада. Онтон горнай муама 10-на өлән ұлыстаргар 4-ті, халайықыға Ленскайге 3-ті, алданға, бүлігі, намға, екілі, бұлымға, кәбәйге, таттаға ханаласқа 1-ді кеге өрейді. Онтанан 2 кеге өрттібәкке сормас олында. На настоящий момент лекарственными средствами и препаратами, а также средствами индивидуальной защиты и должной медицинской помощи у нас сегодня обеспечены практически все районы республики. В ряде районов, значит, отмечается отсутствие того или иного препарата, который, соответственно, значит, принято оперативное решение по выдаче его из резервного фонда, соответственно, Министерства здравоохранения республики. Здоровье Харсал Министерства коронавируса Тарохсухар Сангамирелер Бигаргетте, Олкурдук Мантан Инья, Ортотруптахар Хахтар Джелергер Сатанере, МТНР Булохтара. Онан коронавируса Бухари, Балыхага Киллери, Онагар Хахтар Джелергер Сатаран, МТН Тунан, Докумонга Уларилар Кидилер. Сангакуннерулерге Джелергер Сатан МТНР, Онна Утюренер Джону Хайдах, МТР Тунан Сюбеми Сурулуна. Бастатан Туран Медиктер Ирхах Тургун Кюннета Катан Корюхтахтар, Бутугенга Дистанционна Нимана Туханы Камуленер. Саңоларейлары бар регионнар туғанықтыра. Статистика көрдерінен жаңырыты орды кин коракка білетенер боллағана ұлыстарға мен бидейлән тақса тұралар. Орионларға ғыры тарғаны та қайдағын, оны үлі қамы та қайдағын, өйәбілітағы коллегалар бұты сүреттергер. Андойдуга бүрүүгө эбит хамсык кеме сагаланыгыттан үөһә бүлүгүгөр барыта 204-дөн түөт киһи ылжыбыта биллер. Онтон 315 биһә үтүрен тахсыбыт. Үөрүн хеллениге массы байдык тарғаматын тугугар, сәрәтер үлени улустагы сугалыштап илән сагаланыгыттар. Кенниге кемге жөмнәргә бейне карстанык тақбыттен тутуган хеджаларын белетек бунада токыс тәлкәлей август, и он на сентябрь уехал в Лугар, устухидар, аспаттара, только на Джон Хергехин уйдан, бо социальная дистанция, но тут ухан маска не кетен, бейтин, карастанан, ин худахтик, намараттабыт, лаппа. Дмитрий Спиридонов атынан 400 номердағы сколаға 200 биоғаны соға барыптан, білігін 200 биоғаны сколаға келен, онтан ордуға джейлеріптен білігіні самсалылар. Біліге 4 анын арарам мүткілетті біт, оны дағынан бұл оғылыр үйірінер көмдері араспы сайынелі звонуқтыры тұсты оны. Еңдіңінен бірек пысылығыр звонуқ тенті ғабат, жоран тенті ғабат. Оғылыр оны үштілер бұқа біремелерін көрхәдженнер кейден өрінелдер. Үйрағы маңныттерей ұлыс кенінтәңе өссі үйедігей, қоро, нам оны даларын електергер кейді. Үліхеттер оны үйерін әтшілер дұробеларын қарыстырға. Үйерінерге сөпті ауслобенін тәрергенан, бұйыл 206 ноутбук үйелерінен тарғатылынна, үйерің әйгетін үліхеттері сүйіз бұрыған қарыстыр экранларынан қатшылынылар. Тосколаға, децаттарға, бейуратахан
рисуклята керен турда. Так мана таханан холобура просюз узнос качтанан каз бийди үлелир 65 астатын вехэ биха. Эт 15 үлеттен бүгүн бүгүн алын олробут бу. Тегулеттен сагалан педагогар тие. Онон барылыргар биге бу ультрафиолет вай лампаларылан береге билим подрядчиктер кетер кепсете холробут. Онтон уяндырылан көрдөккө. Ирдахан кагарылгыран үрү тарганар куттала барны электергер жугурнай билектер ахыллан үлелиллер. 12 жолдогу бөлөктөргө кырычандыры да болбакка төрөппүттөр доробияларын эмие күннете кетен ырыны таргаппат үлетерилер. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениете, үһэ билүү. Онтон ылы сытар нюрбол угар хамсы көрүнү боксорго бары күһү бурагалар. Билген улуска балыгыны устурган нэхеленеттен территориялардан индивили күйттүлөр. Индивил бүгүнөн территориялага кас 2 час ай санитарны ырастаган манытаганан киндемит балыга саяпка бүгүнөн анал оборудованиянын желери ырастылдар. Ыры күйскө тарган матын территор сылтан Роспотребнадзор үлхеттери эрейделери сагалан территориялардан сылжан ирденер термометрияны социалдык дистанцированияны тутугандарын контролдулдар. Комайо Хин сорох территорияларга бу мерелер тутулбакка серети берилинде. Он так устроил, там Юрбал то устроил, дала рейдовая межведомственная комиссия на такан рейдам проверка могла делать. Он на Юрбевир проверка могла на Юрбевир субъекта. Он бы гаратовус торговля, тюет дошкольное образовательное учреждение, он на АВС офисную или хитер рейдовая там была. Он на тюет предписание бередливита, предписание ларвала, она бары туалар. В основном нарушение ларадиан входной фильтр, бесконтактный термометр дорогох. В торговых центрах не хватает доктора, рециркулятор дыра. Он навала на бирже санитарно-эпидемиологическое расследование лаборатора. Мегахаки Хагибидаду Джигурнача Хагар Покровской дыр сол 10 километрин үз немерді аджетін аттыгар кихече илі сол сақала тақсыбытын туынан ихтнери кидді. Сабағалахан бұгытнан 4-5 астақ эркихи Тойота Хайс Масынанан Покровскайттан Аяннанен Урулун табатып пакка техника түңнестебит. Суғал көмекі Ленина соппар тына местетігер бұғынна иннигар олы сосын дебіт 4-5 астақ жақтар арас әтқан әчейтін ұлла. Улустарга госавтоинспекция үлөттөрү солго берберке үлөттөн күйүрдөн эрелер холобуран намга аңардас аспыт неделеге 500 туруктаа соппары туттулар. Опса 2-нче 333 протокол толорулубут сол бырабын кехечилер үксүлөрү түйүү кеңети бехелер. Ордук өрөбүл күндөргө аргы һәм баран уруголору сохта оролу сохта актарынын маллардын туста үлөттөр белетилдер. Күнүскү уна кехеңери деген нам селенетин хоту согуру кайыскаларынан автопатруль үлөлир. Масабай берекеннен чугас тисетар нелектерге ме таксыктара. Этхана шейлер да тупут биене балерингтан бир тугул тахан турар өлүлөр ахтыбетлер бите ме балеринг ке уллана байыл исполан турар. Офсе а тут тюйд да тупу байыл балерин а тут да тупу лахбут. Тан этирик трукта хоп пардар бут балерингтан эми элбен туралар диханада сүйс а тут тавас байыл тавас эти мигинен. Этирик трукта хоп пардар сүрүнен ревиллерге тубеллер. Колора бу аспыт неделеге рейделер түмүктөрүнөн 5 этерик тутулууна, онтон буллагана, онтон никите угулуна. Жокускай уаналары абастагы 2 ардынан күн бүгүн салгын албактагы опса хүрбө хийбус сылжар. Олар ары коронавирус инфекция татарган ыдыттан сылтаан билиген жон келере барара атчан турар. Маныха бары бар да боллагана үгез быгытынан сыына сайыңыттан быдан ыракан. Кыңгы сулобияга жону тахыгаттарып туоккол огуран олоктонорун салгы Павел Никифоров кепсир. Уунан дагыны көнөм уунан дагыны талбы даян ыркыакта хыйбуу сааллар үлөгө туруп муттара 2 неделетигер барды. Бу ааллар 2-6 сылтын беттек нехиленени кутулуттан кутулга диери тирерден муус туруутун сагына абыраан келдилер. Олох сайдыытын бирээдигинен билиген аллара бестеакка сылаас кетеэр саалы кытта бар. Мен каңалас улохтоого Саргылана Федорова уруккуну уна билингини теңни тутан быгаарар. Урутманда улагана караки доктор лавкаларга баалдар этилер анда аттыгаскы майка катехер этийин этибит кохам баайта тымныгайын холоура анда масынаан таксиин катехиндерин олорокуна дайын болор эте тын билген бу салаас инже бар болонуна холбой Услобия Охобай дағыны аянна атчағаяқ. Пандемиеттен сылттан жон кәдейті барыты білігін намтан тұрар кеме. Оны ақсы баққа тарих бұрукутынан қалбыта. Бейхегер дері саастағы оғы аян босқо, онтын бейхеттін оныгар дері саастағы оғы сыйынан арын сәтті мәғ бион сол көбай дөлір. Идеянны оныттын үйе саастағы кейіға тарих балтыра тұғынша сол көбай гетенгер. Бұ сыйынаны сорақ жөн өйдір.
Во-первых, тохвала. Кыгынгы условия вот ярахана бет. Эти кыжымагана хилле бет. Эти онна бу корыргурдук спецтехника. Эти Новгородтан атлага бет. Эти бартын кредитнан ылбып бет. Этинкен ярахан харчыты ярахан. Ни сыната бу? Бири Новгородка 5 миллион 500 манна агалытын гытта. Онна сылайы беге эти баллонларын ухулавыт. Атарабыт Новгородка клейдылар, огороллар, саңа баллонлары лавыт. Эти барта эти әлленар бала. Он любой запчаган беге маннахынна да хоқ. Барты Новгородтан атлаған лавыт. Ата ол Новгородпыт сылайы брагенын үлдетен еген ичи запчастарға монополистар балақтыра. Сапчаға кытта бензин сыната әмер дүр. Баны ғырғынак бәйті лоқтур экономикатын сайдыдын төрете. Маныға туран хивус аалдарға кыжымақтан сама алжынымты сапчаға салгын үрдерілер баллонлара. Онтон оны қарыстаған соруга бастык очарак котурар. Уанна сылга касса да улар яр каккалары болалар. Аңардас бу салгын олбокта хивус аалга муустан кыжымактан карыстыр нучылдык чышуя ден ол бетер катырык. Бүкөн үтнетте какка тустак материалла. Бу материал бу хивухар гия сүрбе агыз устука бар ден телдер. Маныха аңардас бу бир кувон бир аңатны расыната. Бестинче солковой кетен нейронан суаттан тахардака сыяна эбилдитигер ола ме тоспору Аллах. Сотору кеменен улуу бега кыжымак хирите сагаланыга. Отчотугур пассажирдери өрүс ортотугур темир киде корпустагы аэроботтор деңи көйөрүн олордан жектире. Кыжымага алжатан суол оңуруктура. Онтон ол кемге сылаксын тарып эки тынча солковой кедери үрдүр болара. Тариф пыт кайдак болар мен билен этеркем соохонда. Аялга кайдак кыжымагы берердин. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Артур Старостин, Сака телевидениеде. Дойду правительствотын талы саңа сокуунун бүтэхек агыга Госдума бигергетте. Онан манттан ула министрдер кабинеттерин талыга нэхилене бэйтин депутатын нынгы санатын этеркэхтанна. Бу туынан Дума берседателя Вячеслав Володин эйднерде. Бу нэн ага документынчы 910 хэттасы лаха ылынылыбытта саңа рүттер аңардас правительство улар итигар эрэ болбакка Госдарсынны Дума уаны федерация сэбэйтин улетигар мэджа илах булы. Саңа сокуунна суруларынан бырабыка мискүр салалталырттан ураты правительство салаячытын солбиячылы Она члеттерин талыга алара парламент орола улатыга. Ол бетер саңа министри талы бэфиринен тох сыллаан суруктан барытын ага сефирге көрөр кыхаме берилле. Оны серге урут правительство берседателя урайдагана бары члеттер догунастарыттан уулар болактарына билиген саңа документи хигинен президент аңардасты премьере мне уратынсе болу. Дойдут ходугу эргимтете кытенчо отуп песылга дере сайдар эркейте чопчуланна. Чолан сүрүн тухайларга улугуран артика эники солун тутак тускулара кайда быылактык улукка кийлере билинне. Бул анна хулетти мигар хоту төл белән олорар 2,5 миллион кий улугун уйгутатып суукта итибарта экономика өрөтаксыздын кытта сетимне. Онун теңе ходугу мустак мора суула кенген сыры аян элбекта бутуунан президент артика эгетин сайынары ягар сурулдар. Бүгін Максим Амосов атынан Ходугулу Ленге Федеральный университетка точка кипения ден білуғынан сана опыт атастар интерегіне проекторы олыққа келдерер иккіз білі хаққаны арайдылар. Манна студенттар, преподавателлер әрі бол баққа кем бағалаға текелдерер. Санатын үлдестер кықтақ. Этінесерге точка кипения атын өрақ кығытын кітті алтығыға, соның сүйләні келдерге тұғыланбыт месте бұғытынан үлетін үйті.
Арылыга Илдархан Айсен Николаев Дойдукин коротыттан видеосы бәстенге қолбанан Точка кипения Арылыта университет бүтін үгікілін оқырқы үрдік солталағын Сайдикине боларын білдірдеден санатын үлгенне. Барта үз саңа қос үліға келді, екі конференция ұйтылар салата, оны күтті кәпсетті үйтір қос, оны көхіне ортатығы аранжереға сыңнанар санат астағыр ол боқтар. Пандемиянан сібәстан қаз бидді кабинет онлайны маңнан үлілігі. Бәлі. Дилемата бир үшүгөй хаңа көрүлөх туох точка кипенияр лыбыттан бу манны кудык би буламы терес бах хасты херге ми пространство рет ото ул унтыга бит ми точка кипения бу бата катына аттак наман бу эдер олор бут эдер студенттер бут келендер мустар бэлерин проекттерин бэлен үдүн саналарын сүбөлөр үдөр сиддере бар булуктар эле. Чепчетилер ипотеканын кетенче хүрбе бир сыл отыын басты күнүгер дери ухатар туунан дойду премьера жагалтаарда. Сантабын чепчетилер ипотека алтан ар бирген нах программа бусыл мусустар ый басты күнүктөн олокка кирбите. Онна сетинни ыйнан түмүктөн яктага. Ипотеканын сүрүнүн саңа тутулуп жага туунан кассы быйыл опса 230 тыгынча ки ипотеканын өжеленне. Чепчетилер кредит ухабытынан былан быгытынан өссе би 600 тыгынча ки туунан сеп болу. Россия катар диасана элбирчинчилахтинне президент Владимир Путин жагала төгүз болууга. Тойду ага багылыгын сорудагынан 2-нче хүрбе бир сыл оты игер дери катар жени тутууга арас кабанна өйбүлөн болдууга. Ол игер ипотека программатта бу өттүгөр эме көрүлөр. Олох доктор Харбак жеттен көхөрүү программатыгар болгон төсөлатыкта президент сорудагынан суулары турар эме гарбит жерлери көтөрүүгө сыгынна эби жагал ылдыга. Үлі қайдақ толырыларын сударысы бәйтін етігарылан кәтір сұрыпта. Джон білген күстір ағын қағанар, қаппыста тұғыр қортопы ұрынар. Қанғалас ұлығын өктемігер үз қағайсы қортопы үйінлерінен жарықтанар. Рзалия Петрова күйін ақсын өлгі мүйіні ұлан ұлығын қатшен кәлі. Опытта оғырычтықытта бейгі ұстар бәліқ біт көрісті. Сага бедон кортопую туспамунян бутаркай өттүн үгүгө калдыран Рзалия Романовна өндөйүн да ылбат. Нардык талык тетекке үйнү бам. Бүгүн гектардан 110 центнери орон сыра сылба симелибете. Урар караер сирге 133 тоннаны сүйкебиттер. Огурду бехет кутабыт каралан. Дия махфоска кутатчыбыт. Бутун буллаган урожайны хавуллаганы үстө кутубут. Ол түмүгөрөт нари бу бача куран хылга үйүнү түмүгө чөйө курдук. Атак эрде хала туктубут кортосканы атылаан хагалыбыт август сагынттан бекенике времяга молодая картошка ден туунан методиканынан эрдер садалыр садалыбыт кортоска бутун олордор болубут. Петровтор ыл буулуктарыттан кортуугуй олордор мөккөрдеяктер. Баары сууга бастан 100 гектар этем. Билгин үнүүлөрү оннооор биэс бүк кең бааганага нелехиер. Хайка агроном иделях болан ыый семетем көмүскө теңнеяк бир. Иннегинан разары сурду агалтаран бир бастыкынан кеңник таргаппыта. Билгин республикага костонор кортуупу исетту. Он бригана Розара Болар. Полобор бо 7-0. 7-0. Гана хорол внимание уровом, потому что нага дорогой было надо. Дорогой, дорогой 7-тен бри дорогой 300 кг болла гаде. Он ари гарыла хаос кудуктар боллар, бу айдан механическое повреждение лак боллар даганы. Тек бу атын кулга бараган хевин эле бирок курдук болла боже. Үйіндері үлі бұғар-бұғаға детаққа алғаға баққын. Хостуабыт кәнне батары түбігер түйелдір. Өктемғалы қайуя 6-10 тоннатын әргеппет. Жарбанкаға тағарбықтар, ғорнайға үлжебіттер, субботаға ойын тұра түйбетчелі күулу тиен үліқтеяқ жаңы тарғаталылар. Визитка түңі тәйтчімін спесіәріне бұл логотип тақпыт. Үлі біт барда ұны көстер. Қайдақ у кутарбыт, ыһарбыт, комуярбыт, төһөк иүлели жара. Билигин данное время кортоска хыната килете алтууну болон тура. Петровтор эдер фермерден конкурс кыйлахтырам. Балтара мөлөнө гранылан техника талбыта. Телгелергер алтуун тоннаны каанар тутуулахтыр. Билигин ирже арыйсылас бутарган тымныйга сүрүүкүрө ол септе. Итигинан баран сиги температураны контролур аппараты тур.
сұруру білінгіде ұрасына. Жетінлік түгінен сірге уаққа сыстағын сотчанан айылға ой бото берсеребіт. Олин Петровтар ұлсывыттыра кенген ер. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Жекускай. Автоматика комитетінен үлері қошылының ватаканал компания ұны растыр станция тігарарыйды. Бұйнына станция атын сірттен итіні ұлалар бұта. Онтын біріген 9 мегаватт күстіақ үс оқық комитетінен бүтін комплексі итінен қатшер қақтанна. Сан қошылының сүрін ұратыта ден өскөтін ғағынан ұматыға тоқтур түгенігер тұта дизеліне ұматыққа көр. Оның қошылының бұстала соқ қарғығы соқ үләлеға. Эксперттер білетілдерінен саңа кәтеліне үләға келбітінен сылғы 6 миллион сол көбай керіңі үп кемчіләне. Онтон тұту төт сылынан бейтін болу еға. Урод коловра беге якос пенергеттан итиламут олар бут поллахпат на белигин бу бевит полностью автоматизирована и то есть кихита сох котельная это вот он на тон беге кассала и алтанар миллион тенер бех экономия не кате хабит и та экономия конечно же бу тариф урдегенигер оно урдепет целга сюда очугай ороллах было. Спорт министрі Иннокентий Григорьев аларап әстәқ үлеләді. Министр басығы өчерт басыйына спортивны комплекс тұтын қамытын күттәбілісті. Комплекс егер 2 басыйын 4 директанар салы, онына 1 ұлықан 10 үр спортивны салы бар. 2 бәдің федеральнен сол қарсығы сергер аларап әстәқ бөхөлігер маңдық солталақ тұту бара тұрары Иннокентин ұлықан кескелләдден Иннокентий Григорьев білетәді. Местетігер білген спортивный комплекс үйін тағын ситәрі үләті үтілді тұрар, оларын тұту болжығыттан кірі қалы барын тоғылатылар. Әбейегі бұйыл ақсыңер тұтығар тұттар еқтара. Құсайынан бұл білетін әтіққа қайыргер тұтылды тұрар объекттартан үрдіақ. Ұлақан оны барағай объектіне тұтығынада, тұғыдетіққа Бұл басейін бір үрінеден болағына 2 плавательный ваннылақ, олақан онына кіра, онына 4 спортивный залақ. Бір залы болағына олақан 4-2 дауыт метрелақ, онын манына олақан күркейлерге тарға, международный датамына күркейлерге тарға сөптіақ объект тұтылы тұрынден білетек бұмағыру. Москва түрдің беріс народтар кәрділеріна клинок традиция и современность ден аты әрген бұстап қата төміктенне. Бұт әрәңі таз дойдығыны Росия арас регионларын мастардары бәйлері оңырдық бұғақтарын көрдірділер. Бұстап қағатта атты лоқтауы Александр үшігәйіп көтініна кенен сақа бұғақтарын оңырбыты түрдіңтін тақсасыл болбұд. Бұ кәмұстата арас республиката аты ғымна күріқті елерге меселіғін кәлі. Александр Маннық ұлақан қабаңнақ тәрәңі ан бастығытын күттар онына тұтатына үс номинацияға үс берейілді. Төрт бұғақ ден номинация бастығы, тірі күнна бұғақ ден категорияға үккіс месті болды, онтын бастың ұран кергетілі бұғақ ден номинацияға үс степенна дипломы ұлды. Бұяқтар бұн баллағына ұратың ұқтақ болан берділер. Ұратым ден мені сылы артеритеттен, онына қаты істеритеттен шығы олақ болар. Оны көрәшілер, онына ұшасыныктар бейірі көрділер. Дия кергенін бүтін үйім онына сүйіқтір ер тұран үләләді бет, күск үләләді бет, түйінләрі де қанады. Олығын ұлыған сетейге тегістім дұйден ханығын. Орто қалыма ұлығын Налимсден әлегін аттығар кіната тосты бұд Кубасыл дәрін тұттылар. Бұд ұнан экология министерсінің пресс-ұспат әйтінері. Куба білген ұлықтағы инспекция көрейтігер бар, күндеті ветеринардар көмелерінен көтер тұрғын кәтейділер. Өскөтін сотыру көмінен Куба тұруға бәттақ кәлігіна, оны сөптіақ документ тұллағына ортады дүзапаркатығар бастығы рейсінен үтіқтара. Бүйінгіз оның мүдетінлік кемсеті көрбәтақ ұнывыққа тері онлайн.ру әбетті Play Market-нің өкелеген ұнывыққа сақа сүйірдің қажеттен қанны бара ғаджықы көрі құтыншы. Салғы бүйі канал бұтығар сайын қаған болары сериалы көрі көтігер үңірабын. Аңғы сәфірге көрсе қадері.